Znam kuhati, znam plesti, znam kišicov pomesti, te druge reči me pa mož nauči. Te naučite? Tako te lepo nauči, kot sem jaz naučil tvojo mater. O, se lahko pohvališ, ker sem bila nadužna. Ti si bila nadužna kot mačka to prsadle. A mi moraš ki rez? O peku sem se s tabo. Ti se opeku. Ti ne veš, ki govoriš, par spunkina starina. Poštena sem bila, do nas pa je svet premodar, preveč pun grijeha, a da je težko ušafati tajšno, ko sem bila, kar sem bila mlada, ali ni res? Mati, ne sodite tako oštro do naših te mladih. Tudi vi ste uhanjali vse te preklete, kadar sta bili mladi. Mož ti ustanijel ali pa ti zablekan šove. Ma kaj te je saršen piknu, da si tako razkačena do nas? Ti si saršen, ti sme piknu. Mi nisi odgovoril, kar se tiče moje poštenost, jav si, da se z mano peku. No, moč trhlina, nisem mislil na tojo poštenost, kadar sem jav, da sem se opeku. Opeku sem se zato, ker imaš jezik buj duh ko krava rep. Vsak dan leti sta štorja. Istin štupoš u šadva seha krehanja. A se nam moramo ke druzeha buj pametno pogovorit. Ben, pogovorimo se. Sem mislil, da se pametno pogovorimo, kadar sem te poslušal pijet, te druge reči me pa mož nauči. Govoril bom, Marička, naravnost. Mislim, da si zrela za moža. Bog nam nije dal poba, da bi nam parpeju nevesto. Nam je dal tebe, da boš vozila zeta. Škoda za naš priimak. 300 let smo že podoruješ vsaki tle v teli hiši. Delali smo in garali, da imamo, kar imamo. Ja? Imamo res. veliko kometijo in oštarijo. Težko mi je par srcu, kadar mislim, da pride vse tole v druge juške roke. A če že mora biti tako, gledimo, da zberemo pametnega in poštenega zeta. Ja, tate ima ražon. Jaz ne morem več. Tle v našo hišo je potrebna nova, mlada moč. O, ja, mamo, ža bi morala dobiti tajšnega, da bo mene všeč. Tajšnega, da bo nama Ne, všeč. tajšnega, da bo mene všeč. Tajšnega, da bo nama. Da bo mene všeč. Ljudje parhajajo, tiho. Naprej. Dobro večer. Dobro večer. Kaj bomo pili, bijele ali črno? Kakšno vino imate? Imamo Clinton, Americana, Rebulo. Ali bi posrkali 1 litro rebule? Ja, pa ne sita litro rebule. Lepo, 1 litro Rebule. Bo, jaz moram iti. Vas pustimo v miru Božjem, popite, se bomo še videli. Kam pa greste vi, mati? A moramo lupiti kompir za večerjo. Leo kuale ohaja nek fin gospodin z mesta, ki se je zabulil tu Maričko in bi jo te vrat odpeljat spod nosa. Korito ga vržemo. Ne v korito. Janez se je zmislil drugo riječ, da ga nabrišemo. Zdi se, da tudi njete stari kontente mu odpeljejo v mesto. Povej mu, Janez. Gospodin prije presa tle, sam ga vidu dol v dolenji ošteriji. Vi dva poslušajta me. Kadar pride tle v ošterijo, mi se začnemo glihat za blahua. Jaz kupim vaše platno, jajca, anser. Kadar se zlihamo za kup, vi mi da ste blahua. Tekrat isto barnem 3-krat na glavi klobuk in vas vprašam, a je vse plačano? Vi dva me debelo pogledata in početa. Vse je plačano. V resnici pa vam ne bom dal denarja. Ma na tisto vežo nabrišeš nes, ne njeha. Muč, sa potle vam vrnem blahua. Njeha nabrišemo za drugo riječ in nam ostane, da uspartmo med sabo. Si zastopu? No malo čudno sem zdi. Ali bo popadel za kuvast? Kaj misliš ti, Mateuš? Ali popade za trnak? Popade. Zgleda fin, ama se zdi, da je no malo prsmuknjen. Pozdelati, Janezu. Potle smo se zastopili? D'accordo.
D'accordo. Lei je vino, gospodje. Dobro. Na zdravje. Zdravje. Dobro je. Ja, ma, mi imamo zmeren dobro vino. Res je, gre dol samo, brez potiskat, brez mahu. Moram pravis povedati, da imate zmeren dobro vino tle. Včasih se had letar kaj naberem ko peker mraza. Ispa, se ha tako naližen, da ne znam še damu. V sredo sem had kaj pretakl, da kar sem prišel domov, sem zalezel v vrata. Odprl sem tiste v hlevčic, namest tiste v hišo. Šele kar so ovce zablejali, sem pregruntil, da sem zrešil. Buonasera, compagnia. Buonasera. Dobro večer, gospod Francesco. Kaj sem dobar vijatar vas noset letode? O, draga Marička, že doskrat sem te prašal, da me nasmiješ praviti vi. Da me moraš praviti ti. Sad smo dobri prijatelji, ali ne? Ne morem vam praviti ti. Vi ste gospod z mesta in sem pa nabuhal starica in kmetica. Tebe te vse prpustim. Ti veš, kaj sem vijatar med letode nos? O, gospod Francesco. Marička, Ma kaj? hitro lupit kompir. Ma mamma, sem stajala, da boste vi lupila. Pojdi hitro lupit kompir. Ma ja, mati, hrem, nu. Gospa, zakaj se tako strupejna z Maričko? Pustite jo no malo tle. Če ima dielo. No, bodite, boj prijazna. Pa nesite me kvar trebule. Ben nu, ja, parnesen, naj bo. Ben, a mi predasta vaše blahova. Če se zlihamo, ti ha predamo. Ja, ti na cipul povedal. Če se zlihamo, ti ha predamo. Povedali smo ti, dosko stajo jajca, ser am platno. Mo ti praviš, da te vprašamo pravic? Za 750 frankov ti vse predamo. Pa naj bo. Van dan 750 frankov. Tle roko. Mene gre 250 frankov, ti na cupa 500. A je vse plačano? Vse je plačano. Ja. Dobro, sedaj lahko hresta, jaz moram počakati še od neha prijatelja. Bomo že drugikrat napravili še kakšno dobro kupčijo. Ja, dobro. Nasvidenje. Srečno. Srečno. Gospod, A? ali se vam lahko bar bližem? Ja, kar tlepujte, tleh me ne Se sedite. lahko sedem za vašo mizo. Ja, Jaz sem Francesco. jaz sem pa Janez. Videl sem, vse sem lepo videl. A kaj ste videl? Videl sem, kako ste jih plačal, pravzaprav kako jih niste plačal. Kako se jim moglo kaj tajšnega zgoditi? Ali ste jih uštrijal? Dragi moj gospodin, skrivnost je tle notar, tle v klabuke. Se mi je zdelo. Ali bi ga prodal? Ne zamerite mi, ali ste vinorac, ali pa mislite, da sem nis naumen. Kako vam moram prodati noreč, ki mi pusti lepo živeti brez dela? Škoda. Ja, rad bi ga kupil. No, recimo, če bi vam ga predal, to bi bil par pravjem mi ga plačati. Vse, kar imam z mano, a nimam malo. Pravzaprav, jaz imam doma še en takale klabuk. Če se zlihamo, tle vam ga lahko prodam, kar ste mi simpatič, mladenič. Dost imate s sabo? 4050 frankov. Dal bi vam 4000. 50 frankov pa me lahko parpuste, da se lahko vrnem domov. Lahko mi da ste vse, kar potlena, bote mi več potrebo denarja. Res je, imate ražon. Se poče, da smo se zlihala. Zlihala. Nunac. Kaj? Ali bi nam prinesel še eno bučo vina? Ja, lahko. Prinesite hlaš tudi za vas. Ja, da popijete pokrovi. z nam.
Pa, še jednu riječ vaj moram poprašat. Kako se tole nuca? Je lahko? Kadar kjek kupete, vi poprašate dosko šta. Kar vam podedo za kup, vi obrnete 3-krat na glave klobuk in vprašate. A je vse plačano? Vse je plačano, vam bojo odgovorili. Lahko. O, tle je vino, gospodje, tle. Na zdravje! Zdravje. O, na zdravje. Lunac, ker sem bil tle zadnjkrat, mi se zdi, da je bilo soboto. Ja sem pil, pa tudi poban sem plačal za pit. Ja, se zmislim. Ker sem imel za plačat, pa nisem imel denarja, kjer sem doma zabil takuin. Ja, tako je bilo. Do nas pa imam tle tole bučo, am prijat sem popil en kvartin. Dosti vse kupe. 3 franke en pol, 4, 5 en pol, 7, 8 frankov en pol. Ali je vse plačano? Vse je plačano. Dobro, ko je vse plačano, lahko grem. Mudi se me v mesto, kjer me čakajo velike opravila. Opravila so opravila. Srečno! Srečno. Sada na briga već Marička, kar misle, da je v šafu, boš doto. Lepo si ga nabrisu. Rad bi ga videl, kako bo obračal klobuk dol po drugih koštarijah in kakšne oči bo imel, kadar mu porčijo, da ni plačano. Če te pride vprašat, ali me poznaš, recimo, da me nis maj videl. Ja, kaj pa misliš? Jaz mu povem, da te nisem nikdar videl, sedaj pa mi plačaš ti, kar mi je ostal dužan. Seveda ti plačam. Kaj boš pa sedaj s tistim denarjem? Videl bom, že bom videl, kaj naredim. Žejfa, kaj se pozabil na krave? A kdo je pozabil na krave? Ti, kaj načuješ za buljo? Če bi te muzli 2-krat na dan in ti dajali jesti samo seno, bi bolila tudi ti. A, biješ na uman. Dober večer, Marička. Ali si sama? Dobro večer, sama sim. Tata in mama imajo delo v štali. Pa vi dva kot pohajata? Tebe smo prišli gledat. Lepo sim rada. Ali je res, da si rada? Rada sim, kar pridejo mi klijenti gledat. A samo za tuja? Marička, ali nam pa nesesno bučo? Kaj sno vino cveta, bijelo ali črno? Bijelo. Ben dobrova pernesemno bučo bijele, ha? Tako sem zaljubljen tu Maričko, da jo sanjam po noc. Ankarjenje pa vidi tu minestrin. Previc visoko miriš. Saviješ, da ona gleda samo te bohate. Vem. Zato bi te prašil, da mi pomahaš, da mi napraviš na dobroto. Če moram, ti jo rad napravim. Lepo te placem. No, povej, za kaj se gre. Rad bi Maričko zaljubil. Ma ti nijes bohat. Ne vem, kako isti moram pomahat. Sada, pojdemo k njej, a nisi na procentak odkrito, da jo imam rad. Hvalu se bom, da smo bohat doma. Sam veš, da te raj vzamejo, če imaš puno repuštal. Ma ancora naj te jaz pomaham. Jaz se bom hvalil, a ti počeš pa vse na doplih, a za stopu? Če ti poročen, da imamo štali 10 krav, ti reci, da jih bomo 20, a tako naprej.
Reci da se delam božac, a da sam pa resnis bohat, a zastopu se da. A, ja, sem zastopil. Ti boš lahu, a ne bom moral lahat pa na doplih. Ali je tako, a? Ja, tako je. Dost mi daš? Pa dosre do zornade do nas. 5 frankov na dan. Dan ti 50 frankov, a si rad? Za 50 frankov se more tudi lahat, se gospod nunac mi odpusti. Tle si vam prinesla vino pobje. A, dobro. Na zdravje, na zdravje. A, Marička, ali bi se usedila no malo tleh nama? Benju, nu, pa potle bom pledla. O, Marička, kako sam srećan. Dvakrat srečen. A ja, kad je storila krava? Ne, srećan sam ki te vidim. O, prava rijač, sa nisim za zlodja pokadit. Za 2 zlodja. Kako si lijepa. Ja, ma tole mi pravi, on drugi, on buj bohati kot ti. Pa le nisam tako božat, kot ti misliš. Sam bohat? Je 2krat bohat. Vse repe, ki imaš tu v štalih, lahko ponesem tu ad nisam i koš. Nije ries. Ni rijas. V kljevu imamo 10 krav. O, pohletaha. Sada se dela božac. Kaj 10? 20 jih imajo. Ma kuva sa so pravili, da imaš hišo Herdoan zakajeno. Imamo 2 lepe hiše. O, kaj 2? Bog soromak. 4 lepe hiše imajo. Pa stric, ali imaš ta per hiš, da ti bojo pomahal? Imamo 3 strice. O, 1 krat 2 krat 3 je 3, 2 krat 3 je 6. O, imajo 6 stricu imajo. Pa denarja? Na bank, ali imaš? O, pač, na banki imamo 15.000 frankov. 15, 16, 17, 18. Imajo puno sudu na banki imajo. Lijepa si, Marička. Ne, ti si lijep, tinac. Am povrhu si jam bohat. Prijet si škrcala, naj mi zamijet. Ali mi boš tev? Tev? Še bujko što zlatuo na svijete. Marička, pridi sama na objemi me. Tinac! Oj, harbat me boli. Kaj ratalo? Harbat me boli. Ma kaj harbat te boli, a ne hoba si. Oj, glava me boli. Ma kaj hlava, a ne zmoten si. Ima na malo kašja. Ma kaj no malo kaša, a ne vaznil si. Ne, tajšneha hnileha možaha nećem, ne. Daj mi mojo placilo, sam jo zaslužil. Kaj? Placilo ćeš? Preklet baraba. Zavoj tebe sem jo zgubil. Kad dvoj zmoten, kad dvoj hobast, kad dvoj hniju, a preklet baraba. Ti danis placilo, če te uhrabim te zdrobin od robe. Vse sem naredil tako, kot smi kvazu. Ali mi niste jav, naj ti povem se na doplih. Preklet prasac par smuknjen, če te ujamem ti zavijem hlavo v petelinu. Ti si par smuknjen, če si mislil, da boš še opravil ki z Maričko. Njo vidiš, brihajo to je repi, to je krave. Ona bo vozila zeta, ne bo šla kamar za nevesto. Te je mijela za norca. Evo, kaj tole za naropotanje? Svijet radava zmeram buj nauman, ali pa prodajamo pravic močno vino. Marička, Mica! Kaj? Na, vzemite tole mlijeko in nesi ga proč. Kaj se pa ti režiš, ko te leti v nove vrata? Če ste vi utle, tata, tudi vi ste se bi usmejal. Ti stinac, ščiparju, ispečenaha repa, me je zasnubu. Kaj? Tisti ničar, tisti ušivac? Ja, če ste bi v vidu, kako se je lepo hvalu. Vsaka lesica hvali svoj rep. In kjer že govorimo o snubjenju, ti povem, da se pridejo glihat nocoj za te in za doto Modrijanovi iz Bukovice. V nedjejo sma se pogovorila parmaši s te starim Jakopom. Za zeta nam bojo dali njihte mlajšega sina, kjer je te starejši že pripeju nevesto v hišo. Ma, ko je tole? Če ga ne poznam, ne vem, ko se kliče. Če ne vem, ali je lijep ali je hert. Mi se zdi, da se kliče Vanac.
Kar pa se tiče njega, ali poznaš ali ne, ima malo spomina. Tudi nisem poznala tega tat. So se zlihali prez nas. Prijet, ko me peju pred utar, je pa šel samo 2krat na snubo. Gledali smo se spiča v pič. Mies nas so bile pa ostre oči od moje rance mame, Bog idi venčni miran pokoj. Če glih je bilo tako zglihano, se nemaš kaj grivat. A tudi ti ne? Ja, Marička, tole ti povem. Če glih so zglihali drugi, mene to i mami žembo, nije bilo velikih potresov tle v naši hiši. Večkrat smo se čez dan skregala za vojonje jezika, a potle po noč smo se postrojila pod koutro. Mučno, rac, ti si bil nimerna umanan boš, ti horiš pred otrokan. Če jo bomo ženili, ni več otrok. Potem mora vedeti, odkot piha vjetar. Napravite mizo, da če pridejo, da ne poročijo, da jim imamo kaj dati za podzob. Ja, napravimo. Mama, Kaj? no, povijete mi, ali bo lijep? Navijen. Ma jaz ga ne poznam, povijete Sada boš mi. videla na co? Iz poznanja tat? Ko je bil mlad, je bil lijepan, čeden človek, ta prehorna suči, a da treska ne odleti daleč od dreva. Že parhajajo, hitro, mizo, hitro. Alo, Marička, ti poberi se v kambro. Tata, nuka, ne moremo stati. No, ne poberi se, hitro. Poberi se hitro v kambro. Ja. Te pokličemo, če te bomo nucali. Naprej. Dobro večer, zdravo. Vidi, sta prišli, prav težko smo vas čakali. Peltlej na Švanec. O, lijep, čeden človek. Me veseli vas poznat. Usednite se za mizo, ste trudni, lačni, boste kaj vzeli za podzob. A sa nije treba, nije dugo od tega, ko smo jedli. Pot od Bukovice do nas je duga. Kar ste pojedli, vam je šlo že dol. No, prosim, usednite se. Jaz grem po vino. No, pita, jejta. Na zdravje. Moram reći da imaš dobro vino, žefa. Ja, hvala Bogu, letos je bilo dobro leto, pa tudi pardirali smo ga puno. Clintona, Amerikana, Cividina in Rebulo. No, ben zamita, hor, pita, jejta, Bog vam požehni. No, mislim da veste, zakaj smo prišli. Oba imamo na žembo. Tudi naša čeča je zrela za moža. Imamo dobro kmetijo in oštarijo. Če se bosta lepo zastopila, bosta lahko živela kot 2 tiča. Ja, ma zato se moramo pogovoriti, kaj mu zastavite, kaj lahko da sta našemu pubu naprot. Zapišem mu pol hiše, pol premoženja. Mislim, da bo zadost. Naša Marička ima 35 juh, ant kaj oblija, da ne bo morala nič kupovati za 20 let. Mislim, da smo lahko veseli. Mi ne vprašamo ves. Kaj pa boste vi dali pobu, da prinese k naši hiši? Ja, ni navada, da prinaša zedo to hiši. Da to prinašajo nevesta, na Švanac je skrban, amdelovan človek. Vi pa veste, da ima tisti, ki je skrban, amdelovan, bohatijo za nohti. Res je. Pa smo tudi zadost bohat, da nimamo potrebo njega dote. Kar imamo potreba je pametnega, poštenega in delovnega zek. Potle je zglihano. O, zglihano. Pa Marička, kje je? O, potrpi, jo boš že videl. Marička! Kaj, Marti? Puj. Ja. Dobro večer. Dobro večer. O, mama, Bog bodi hvaljen. Lijepa je. Ma tudi ti si lijep holopček, moj prav zakupe sta vidva, rojena dan za drugega. No, junacki čakaš, pozdravijo. Dakle bo to je žena? No, a sta se všeč dan drugemu? No, povejte, ste si všeč. Ali odvoriš, ali te mahnen. A si jo imel tu, ali ti všeč? Ja. O, pa tebe, Marička, ti všeč. Ja, mama, ja. No, da zdravje. Živijo, na zdravje. Kada podajo okliče zapisavati? Hitro, jutre.
Na treću pustnu soboto bi se morala že poročit. Tako smo se dogovorila z mojo ženo, če nimate nič provat. O, ne, a šefa, pozabil pa sam se noriječ. Kaj si se pozabil? Je stara navada, da kada se ožene sin, kupi nevjesta srajce, vsem svakam, vsem kunjadam, stricam in tastu. Prav tako bi moralo kupiti ankikjo tašči. Ali si znorel? Sej ne bo šla za nevjesto v vašo hišo naša Marička. Bo vaš pop prišel zazeta tle k nam in ga na nič vprašamo. Marička bo vsedno naša nevjesta. Oma, sta nahodni. Sta požeruhi? Požeruhi? Vas je v hiši en cel bataljon, pa je ta, da vas Marička vse oblječe. Ali češ, da vam kupimo tudi bote, obednih srajc, obednih kiknji. Če je prav tako, kot smo se prej dogovorili, je dobro. Če ne, gremo pa vsak po svojih. Pa navada je navada. Se srece ni par hiše, se nas postuje starih navad. Daš ali pa vanjo posmo, tajšem pop, kot je naš šafa, lahko še kaj bojšega. O ti nas žališ, tudi naša Marička v šafa kaj bojšega in se ji ne mudi, da bi se poročila. Kar smo vam obljubili, je zadost za tisto, za našo hišo bi vsakrat popadil. O, ben pa držajte jo. Tata, dajte in srajce, dajte in kikje. Prava rijač, kaj mislite, da se bo to perpadil? Ne, tata, ne, tata. Nečem strajci, nečem kik, jaz ti poročim vse dno. Ne, nismo tako bogi. Damo vam srajce in kikje. No, Ne, jih nećemo, jih nemamo potreba. Pač damo vam jih. Ne in ne. no, sada se bo ta narobe krehal. Vse napravimo, koliko je bila stara navada. Pa, ko nas besed sada. Žefa, nali vino v glaže, da popijemo na zdravje noviču. Pa ja. Saj ni bilo vrijedno se krehat, jaz sem se škercu, pijmo. Na zdravje. Na zdravje. Potle drži, da prohka bo treću pustno soboto. Ja, drži. Hej. Jako, mi moramo iti, pot je duha. A kaj se vam tako mudi, počakajte še no malo. Pa ja, počakajte še no malo. Ne, gremo zunaj, je že trda tama. Pot je duha, vas pozdravimo. Lahko noč. Ja, pa pop lahko ostane, lahko ostane, je stvar zglihana. Ja, ben je sigurna riječ. Je sigurna, potem jih bo Mica varvala. Ja, nasvidenje. Srečno, lahko noč. No, lahko sedni se tle, Ivanac, tle na tolok Andrejo, puj. Lija pa si, kdo si bil troštri v šafan tako lepo ženo? Ma tudi ti si lijep, Ivanac. Sedni. O, ja, veš, Vanac, tudi vaš testar je od celega hudiča, trmast ko kamen. Ja, Saj je škarcu? Tudi mi smo se škercali. O, naprej. Naprej? O, dobro večer želim. Dobro večer. Kot pohajaš pa ti? Opravila. Sem pošjan tleh vam. Pošjan? Ja, pošjan. Navada je navada. Taužen, 199 hudičev, spet navade. Pa kajšna navada? Ja, sam naš stariš pop tle v nasi vas. Pobje so me zbrali, da pridem tle, da se zlihamo za Štivanko. Za kajšno Štivanko? Kdo ti je povedal? Smo zavedeli, da se bo vaša Marička ženila. Da bo vozila zeta. Če se namotim, je novica resnična. Ma kdo vam je tole povedal? Kdo je povedal tole novico? Ti, Mica. Ma sem samo Botri povedala, kar sem šla s koritu po vodo. Ti preklet jezik babi. Botra je čakala drugo botro, druga botra trečjo in če češ da zvedo ljudje, kar želiš da zvedo, povej pred koritam, kamar hodijo babe po vodo. Se ti mudilo, a? Sem ti že 100-krat povedal, da ti odrežem jezik, in da ga bo nucu za pas. Ma no, tata, se ni potreba jest na to lovižo. Če vedo, ne vedo, sem vesela takua. No, kar je. Sada, ti Mateuš, sedni se, vidiš, teletle bo naš zet, se kliče Vanac. Ja, sam je narodno, ma moram stvoriti moje dožnuo do pobu. Pa šel sem vprašati za Štivanko. Vi veste, ko gredo tele reči.
Če se zliha za Štivanko, se napravi porton, se strijaja na Časnoviću. Če ne se pa tul, tambura, znake zaničevanja. A ne, tolo navado imate tudi vi v Bukovic, a ti puap, a je res? Res je res, tudi jaz sem že doskrat pivo nijedu za Štivanko. Dosto vprašata. Od vas nunac, 2 hubance, struke za večerjo, 50 litrov vina. Zdi se mi no malo obivno. A kjer imamo samo eno čečo za oženit, vam lahko damo, kar vprašate. Pa od mene kapra, kaželta. O, bene, da nam kupeš pumber, da bomo strejali, da nam daš cigarje in po vrhu se 50 franku. Ti dosvijaš, imamo 5 novih mladih puobu, ki jih bomo morali sparjeti v fantuško društvo. Jih bomo morali z vinom okrstit. Antulet le vijaš, da bo koštalo. Če se zlihamo, ti bomo napravili brušjanu porton, ti bomo strejali, če ti bo prušec, ti bomo se branili na portonu. Ma, ali si znorel? 50 franku je previč? Kadar se je moj kožin ženu, je dal puoba za Štivanko 30 franku. A vsi so hvalili, da je dal puno. Povedal sem ti, kar želijo puobje. Če ne daš, bomo pa tulili, antambural. Nadam, tulita antamburajte. Je to ta zadnja beseda? Zadnja. Bomo tulili? Tulita. Bomo tulili? Tulita. No, sada smo popili, smo pojedli, lahko gremo, da ne bo čakal gospod Famoštar. Oj. Kaj? Telin konfuzionu sam se bila skor pozabila požehnit Maričko. Pujdi tle, holobica moja, poklekni. Požehnam te, tako k mene požehnila moja mama, kar sam se poročila. Bog ne gre pred tabom za tabo. Bog, Marija Devica, vsi svećeniki Boži naj ti pomagajo, da bi bila nimar srećna na konac življenja. Bodita srećna nimar ti, tvoj mož, rodovinam vaše rodovine. Da bi tle v naših hiš prebival nimar miran ljubezan. Sada žehim se. No, ale, gremo. Poj, Mariško. Famoštar, čak. Kaj sem preklet špot? Kaj sem preklet špot? 300 let, odkar živi naš priimak Podorješcak, ni bilo tašnega špota. Ko smo se ženili, smo zmeraj dajali puobam Štivanko. Mateuš, pridi sem. Mateuš, prid tle hitro. Telega špota tle bi nam bili smeli narediti. Bi nam ne bili smeli narediti telega špota, ti pravim. Ja, navada je navada. Lepo poslušaj me, ustavi jih, Mateuš, samo ti jih moraš staviti. Plačam jaz za zeta, naredite porton, branite na njem, ko se vrnemo, streljajte, očedite naš skedin za ples. Imam samo nočečo in želim napraviti vse tako, ki gre.
Kada se boš pa ti, Mateo, ženu? Maj, nikdar. V četrtak sem zadnjikrat šel gledat tisto, v katero sem se bil za trijesku. Kadar sem jo klicu, naj mi odpre vrata, ali veš, povedz, kaj je imela kuražo mi zapijat? Kaj ti je zapijela? Le pridi, se jesti ti dam, no mačko krepano, pripravljeno manj. Le pridi, se piti ti dam, no bučo hnojnice, pripravljeno manj. O, fardamana baba, a ti kaj si potle naredil? A jaz? Tudi jaz sem jih zapijal. Kaj si zapijal? Ljubica lahko noč mene od vinca, ki odšpivha bon cijelo noč. Anda sam šel. Pa ti, Tinec, kada se boš ženil? Kad bojo kakoša scale. Sam bil zaljubil Maričko, a sada mi je pasalo. Pasalo mi je tudi zavoj tistega, ki poslušam vsa dan, moja štrica do doma, ki prepijeva. Hudo ženo sam izdobil, še hujšku ta pokrivam, saj pride slanca pokrivo mori, hude žene ne more. Ne, nije tako, a? Ale, pobje, pojta tle. Ale, tle, bomo pijali, ale, tle, ale. Daj, skoro bomo pijali, aj. Lan sam se oženil, magari se ne bil, žena me le tuče, da sam se komaj živ. Kruha sam ispeko, pa me neha ne da, prejme me za rame, uskiše me paha. Jaz pa se povraćam, ko kar porit nazaj, žena me le tuče, tudi zavje zakaj. Pet se je podarla, oj kaj bom jaz začel, žena mi je umrla, zdaj sem spet vesel. Pesmo zazidali, oj hvala Bog Bogu, ženo smo podkopali, ajo, ho, ho. Ženo smo podkopali, ajo, ho, ho. Če je bilo potreba kje popit, Ja. bi šefa 50 Ale, frankov. daj, vidru salite che si portona na tu. Sada pridio tle novič, ale. Anpa le sitano mizo tle. Che tenemo di pomo branil, ale, anita se. To je škoda, kako zet pil. Svadia, zet je... Olja, ona zetu se drvaci japio. Jana, ti si ki pusti. Mom, ale, daj. Anita se. Arnesita tle no mizo. Ale, di pomo branil se pridio tle novič. Daj. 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 Jane, samo pato, daj, puta sam. Pobje, Kafta se. Branil, bojo, branil? A ste videli, kakšen purton so naredili? Lepo so nas parjeli, nekaj več, lepo so nas parjeli. Kaj če ta nata tle cigari od noviču? Ne, se napustimo podkupit. Kdo ste vi? Mi smo... Kam ćete iti? Ali ste tatje, ali sta pošteni ljudje? Mi smo pošteni ljudje. Mi smo pošteni ljudje in ćemo iti tle v tisto hišo, tamle. Pustite nas noter, petelinče ne bojo mrzli. Tudi od peteline se bomo morali pogovoriti. Do nas nismo čuli v naši vasi pijet peteline. Neznani razbudniki so vse pobili. Tole ni se nič. Zgodila se je na riječ, se boj huda kutala.
Dave zúada, so prišli tle neznani ljudje in nam ukradli, a odpeljali, narlijal, čo smo imeli tle v vas. Sada pa zastopeta, za kim moramo braniti. Da napustimo bedneha, tle v nas u vas. Če ga napoznamo. Jaz sem sodnik, tle sem pošjan, poklican, da bom branil, da pregledamo dokumente vsakega juškega moža, ki pride tle v nas u vas. Ma mi nismo juški, smo domači ljudje. Daj tle imamo dokumente. Ma ko sta domači, se ubedam vas napozna. Kaj pa napravite z nami, ali nas puste noter, če smo vam mi pripejali tisto čečo, ki so vam jo ukradli dave? Pokazajte jo. Ja. Marička. Ali je tale tle? Jaz ti jo ne poznam. A jo poznaš ti, Tinac? A jo poznaš ti, Janez? Ja, ne, ne poznam. Kako to, da me ne poznaš, Janez? Kako bo spominjen? Kaj že ne čeča? Tala nije čeča, tala je Marinko. A pač Božja Madonna. Ti si Mariška, pogledaj, sem te zapoznal. Kaj se naredi s tabo? Moža so mi dal, da i tle je, vana spujnki, puj. Ja, tle sem. Pustimo jih notar, so pripejali nazaj našo Mariško. Vanac, prej ko prideš v našo hišo, te moram pozdraviti, kot je naša stara navada. Vanac, moj dragi zet, kot povedano je naša stara navada in sveta navada, da kadar pride nevesta v hišo, jo na pragu sprejme mati tašča. Če pride zet v hišo, ga sprejme pa tast, kot jaz prejemam do nas tebe. Bodi dobrodošel pod našo streho. Sprejmem te z odprtimi rokami in z dobrim srcem. Sprejmi naše hišne navade in jih spoštuj. Bodi pošten in zvest, kot je sveta navada v tej hiši. Ne oskruni nam časti. Ko me bo preomagala starost, ti zaupam gospodarstvo. Troštam se, da se boma dobro zastopila. Sprejemam te kot svojega sina. Kar je moje, bo tudi tvoje. Poklekni sada. Sada pa gremo noter, gremo na peteline.